Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Jose and Yolanda Yusi, Revin, Maria Angela, Lord Ken Diela, Noli, Harold, Christopher, and Melvin Lagman, Joy Gonzalez, Eddie Gilas, Angel and Ines Gosum, Tony Mendoza, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Rivera and Cueco and family, Ruming Ocampo, Ernie and Lilibet Enchanque, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Rosario Gasa, Edelfredo Gasa, and Jennifer Bautista, Maxima Mendoza, Doktora Miguela Santiago, Estel Beltran, Natividad Kayanan, Nimesia Ley, Sol Yap, Loida Ocampo, Ladies of Charity and Family, successful operation nang Ray Francis David, para king birthday nang Bin Lorraine Parico and Judy Ann Wahe, wedding anniversary, Arturo and Tess Ducut, safe travel, Rodolfo and Enria Cuenco, para king makapasubaling kayaduan nandi Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, JB and Arlene Claire Sikat, Nina and Irene Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Como, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, BB and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Denrick, Chris and Lisa Pineda, Nicolas Dizon, Joshua Angeles, John Alfred and Aliana Marie, Anika May, April and Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel, TJ Castro, Jeronimo Gatus Jr., Michelle Ann Paharit, Mark Ener and Jerry May Paharit, Arturo Torres Jr., Ruth Han, Leo Enria, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Jennifer Rain Jaspel, Conrado Diosdado, James Benedict Layog, Betty Ong, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Mark Simeon. Para karing malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Josie Inco, Ines Gosum, Terry Davis, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufino Josie, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Fatima Doliman Lutak, Ramses Tala, Yolanda Malasigue, Romeo Lasco, Marcos Sunglao, Ines Gosum, Roberto Guevara, Anjanette Bisda, para king kapayapan ding kaladua da di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktora Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Florian, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Rosa, Prudencio, Jolan, Rodolfo, Lucia, Lucila, Pacifico Senior and Junior, Felipe, Estrella, Gemma, Columbina, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermenegilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonio, Marivic, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenia, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria Valentino, Aime, Marisa, Cristina, Vivencia, Ulica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ruben Senior, Maximo, Wilmar, Genaro, Encarnacion, Cirilo Cuenco, Rafi Bisda, Feliciano, Ruben Senior, Maximo, Wilmar, Genaro, Encarnacion, Cirilo Cuenco, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Francisco, Domingo, Anita, Chipe, Ernesto, Kayanan, Rufina, Benita, Maximo, David, Severino, Maxima, Paula, Margaret, Aquilino, Julia, Zoilo, Virginia, Virginia de los Santos, Aileen Usman, Maura Serrano, Perfecto, Elena, Orlando, Royce, Edgardo, Mercedes, Ana, Bena Coronel, Res Aguilar, Elena and Rogelio, Danilo Serrano, at karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Nobena para king Indu tamung alang anggang sau, talakad ta pu. Indung alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ing sablang bansa dian mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Manatili tamu pung makatalakad. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun tamu king arap ning mapamalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e tamu matampang anak, aduan tamu pu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan na at pamanyubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu lang anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo, e mu me katapilan ing milamas a panaun, kelingwan mi itang matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dini, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu kaming balikdan, ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan ning kekang anak, uli na ning sikanan ming ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan. Paminsan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idakaw mu kami king malugud mung kasalpantayanan, kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna, ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage nung nu makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu, saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie, lusuk pakamalan a Indu, neng isipan mi la reng kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mu kekami kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ding malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu king mangilag king kasalanan, ang mikawani kami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami, king mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi, lalam na mantu nang mapanlualu mung Indu, at parati kaming manalig king mayupaya mung kasaupan, ya nasa. Panalangin para king pibale-bale. Indu ning alang anggang saup, pinili da kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya, king malusuk mung lugud, Indu. Mananu sana ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananung ilugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibalan karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang ampon pamintuan ding karelang pengari king malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu la ngang masabal ding dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita, maging santungan ne ning keng kapayapan ning kekeng pibale-bale, antimo ing sarili ming pibale-bale karing Nazaret, ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning keyang ketawan, ya nasa. Kayaduanan king Indu ning Alang Anggang Saup. Santa Maria, Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan, kekeng Indung alang anggang saup, Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Ban mikatmuan kami king Banal a Espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pangkaluguran mi king Dios, kaba pauli ning kasalanan a e mi sinisyan. Malugud a Indu Ibpa. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king Dios, magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atulus mi ing ulaga ning pamaglaban king Dios abe-abe king Eukaristia. Pamanyaba. Damdagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mitmung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a palaganap king pibandianan niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng kaluguran, kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu, tariani at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo, ampon ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Ban king nanu mang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lugub king karinan ning Ibpang atyu banua. Ban kanita mate kaming atyu king kayapan at pamikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang mirakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni pu, tahimik tamung manalangin para karing sarili tamung kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami kareng kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me kekami i Maria, ban maging indu mi, makatalagang sumaup kekami king balang pinandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanu mang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantusan-tusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika, mikametung ta kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na, ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat king kasalanan mi, at king layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang kapakumbaban bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, pekamaragul diling tanda ning keyang lugud. Ban ikabus na kami at king alang anggang kailelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pamanyubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging indu mi ya naman ing alang anggang saup. Mananu sanang dakal a kalam a tinggap mi, uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na, uli ning pamagnobena mi. Dinan mu kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga mung saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ka sana king lugud na kabang kaba. Kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, angga king alang angga, ya nasa. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubling mebie ning bugtung Anak, depat mu ing pamanatbus ning ketawan, king mitmung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo ning sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pangakabus kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Mititipun la ring atlu, karing busal na atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ring atlu, karing busal da atyu ku ngana ning Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaliti pung kadua nang aldo ning kekatamung Triduo king Nuestra Señora Dolorosa, ing Indu ning Lungkut. Kalitang kapiesta nang San Juan Crisostomo, at king debosyon tamu king Indu ning Alang Anggang Saup. Misulu-sulu tamu king dulang ning bie. A nung nu ing Ginung Dios, sesese na katamu king mabie nang amanu at king kayang katawan at daya. Isadya tala ring kekatang sarili, kambe ning kapanisian at kapakumbaban, marap tamu king Ginu. Ginu, ika ing kekaming bie, panayan ming mipakilala kayagum mu at karake ning ligaya mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ika ing magsadiang kayablasan karing keka darame king kasakitan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, mapaglunus ka at layun makasadiang sumaup. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning sablang lunus, alang likat meng pakibatan ing balayan mu king oras ning kayang kasakitan. Pasalamatan mi ing kekang ganaka at aduan ming ikabus mu kami king sablang dewakan. Asuyuan da ka sana king tula karing sablang aldo ning bie mi. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Okay na po. Mahalili kayo. Panalangin ibat king mumuna nang sulat Pablo karing tau Colosas. Okay. Kapatad, ipasiblian na kayung mebie kagum nang Kristo. Inya, sukat lang mipamintuan detang bage atyu karin banua, a nung nu ya karin i Kristo makalukluk, ya king dane nang wanan ning Dios. Isipan yu lang parati ring bage-bage atyu karin banua, aliwa ning bage-bage atyu keti king yatu. Pablasang ikayu mete kayu, at ing bie yang ngeni atyu kekayu, makapanpan ya king Dios kambe nang Kristo. Dapot king oras a mipakilala ya i Kristo, at ya ing bie yung tune binye, ikayu man mipakilala kayu kagum na, at karake na king keyang iligaya. Uli na niti, sukat yung paten ing sablang agyang ning yatu a atyu kekayu, ing pamikakatawan, ing kanongan, at ing kalibian ning marawak a pamitana ning laman, at ing kasakiman. Uling ing kasiman metung yang atyu ning pamanyamba karing idolo. King uli la ding karelang bage, ing kasbu ning Dios datang karela a mamintu keya. E kayu mismu kaniting misan, meging metung kayu karing ati kareting tau. Kanita ing pamibie-bie yu, pagarian da ring anti kareting pamitan ning laman. Dapot ngeni, sukat yu ngan painggulutan iting sabla-sabla king kamua, ing pelian buntuk, ing dewakan a lub. E man sukat lumual karing labi yu ing nanumang kapanyiran at panagkas. E kayu maglaram king metung at metung, pablasang likas yu na Ing matuang pangatau, kambe na ning sabla nang marawak a ugali. At ngeni, kayu king bayung pangatau. Iti ya ing bayung pangatau a mibabayung alang patugut at miwawangis king larawan na ning Dios. Ali na lang kekayu, kanita, miganap ing beluan yu tungkul king keyang sarili. Uli na niti, ala lang pamiyaliwa ring Griego karing Judio, ring meresirkumsisyon at ring ali, ring dayuan karing Eskita, karing alipan at karing timawa. I Kristo ya mung bukud mayayakit king wangis a ita, ya ing sabla a atyu karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Impung ipakibat tamu. Ing lunus ning Ginu karing lelangan na, atyu king sablang dapat na. Ulitan taya pu. Ing lunus ning Ginu karing lelangan na, atyu king sablang dapat na. King balang aldo pasalamatan da ka at purian king kapilan man. Ing Ginu mayupaya ya at mangaintulid yang labis-labis a kapurian ing keyang kamalan, e mu agyung pakirasan. Pakibat. Ing lunus ning Ginu karing lelangan na, atyu king sablang dapat na. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Pakibat. Ing lunus ning Ginu atyu karing lelangan na, sablang dapat na. Ipakilala da ring sabla ring mayupaya mung dapat at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka kapilan man. Pakibat. Ing lunus ning Ginu karing lelangan na, atyu king sablang dapat na. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king banal a ebanghelyo agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Linawen na lang Jesus ding kayang alagad at ngana, Mapalad kayu, ikayung pakakalulu, uling kekayu ya ing kayarian na ning Dios. Mapalad kayu, ikayung danupan ngeni, uling mipakabsian kayu. Mapalad kayu, ikayung tatangis ngeni, uling mipamatulan kayu. Mapalad kayu potang pikakasaman da kayu, isakwil at pamakarinayan, at panyabianan marok king uli na ning Anak ning Tau. Tumula kayu potang mapalyari na ita, at magsaya kayu, uling maragul ing ablas makapanaya kekayu karing banua. Makanyan kabud ing depatan da ring karelang pipumpunan karing propeta. Dapot, kalulu na kayu, ikayung babandi ngeni. Tikman yu na ing kanawan. Kalulu na kayu, ikayung labis-labis a pagkabie, uling dumanup kayu. Kalulu na kayu, ikayung sasagakgak king tula, uling tumangis kayu. Kalulu na kayu, ikayung pupurian da ring tau, uling makanyan mu naman ing pamipuring depat da ring pipumpunan da karing e tutung propeta. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kasakit na pung kaulan ning ebanghelyung ini. Nung ing kekatang sukatan, ya pin ing yatu. Mapalad la kanu ring kalulu. Ay rugo. Kasakit ing kalulu. Pakananu lang mapalad ing kalulu? Bisa kang pa-ospital, ala kang pera, mate na ka mu. Mapalad la kanu ring kalulu, kakalam kaya tiyan king danup. Potang pakit da la king media, ding makalunus kalulu, kaybat sabian na ning Apung Ginu, mapalad la. Kaybat mapalad la kanu ring danupan. O ing paring magmisa ngeni, ing pekakatakutan na dumanup e. Kaya sabian na ning Ginu, mapalad la ring danupan. It is so difficult to understand this gospel if we will look at it from the eyes of the world. Uling baligtad ing standard na ning yatu. Ing yatu, the more you have, the more blessed you are. Tanggapan ta ne pu ita. Ita pu ing standard na ning yatu. But it will be beautiful to understand this gospel if we will look at it with the eyes of the Lord. Not with the eyes of the world, but with the eyes of the Lord. Potang linawe me ing ebanghelyo ngeni, kambe ring mata ning Ginu, akit mu, ing danup, ing kakaluluan, ing kasakitan, meyakit la ngan king bie na ning Ginu tang Jesucristo. The Beatitudes speak of Christ. Lalarawan de ding kanwanan i Jesucristo. Ing kayang kasakitan, kakaluluan, danup, kau, pangalupig, ini ngan delanan na ning Ginung Jesus. At potang linawe ta la reni king mata na ning Apung Ginu, akit tamu ing katutuan. Maging mapalad ya ing kalulu, ing daranup, uling ababandi ne ing tune pibandian, ya pin ing lugud na ning Apung Ginu. That the greatest wealth on earth is to depend on God. Ing egana-ganang pibandian, e mu apanaligan. Nanu man anti karakal ing pibandian, e mu apanaligan. Atin ke pung kaluguran king San Fernando, ne pu keng kabandi, mesakit ya king ate, mika-cancer ya king ate. Agyang sali yang ate aldo-aldo, nung pwede lang alilan deng ate. He can buy every day. Nung aldo-aldo mamalit yang ate, palitan ne. Atin yang perang panyali. Pero at one point, you cannot depend on wealth. Balu yu pu ita. Agyang pera mu ngan deng pera, ing ate mu ne manayalilan. So, look at the gospel not from the eyes of the world, but from the eyes of the Lord. The true wealth, the true poverty. And what is true poverty? Dependence on God. Ing alang patanat a pamagdepende king pakalulu ning Apung Ginu. Nya ngana ning Apung Ginu, kalulu na kayu, ikayung babandi, ikayung katmu, ikayung sasagakgak. Uling kalulu la, bakit? Uling king mata na ning Apung Ginu, makalunus la. Akalingwan de ing tune pibandian, ing pibandian ning kapanaligan king Apung Ginu. Bakalan taya pu ing kayausan na ning ebanghelyo. At tatandanan ku pa, magaral ke pa king seminaryo, Menaral ya pu i Apung Oscar Cruz king parokya mi king Dolores. Kapiesta na pu ning Birhen Dolorosa. Ana pung Apung Oscar, why do we celebrate the sorrows of Mary? Do you celebrate sorrows? Mary is sorrowful and we are celebrating her sorrows? At pekibatan ne pung Apung Oscar itang kutang na. Yes, we celebrate the sorrows of Mary because they are the sorrows of the one who is poor, hungry, thirsty, depending totally on the mercy of God. E me wawala ing tune mung kayamanan, ya pin ing ganap mung pamagdepende king Apung Ginu. E me babating yan, yan ing tune mung pibandian. That is your blessedness, your unending dependence on God. Manalangin ta ngeni, kapatad, kambe ning kapanaligan king Apung Ginu, ban akit tamung tune mapalad ing kekatang sarili, e king nanumang kayatilan tamu o sikanan, nune mabandi tamu, uling atin tang Dios a panaligan at paniwalan. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Banten ku ne pu ta, o yan na pu. Para karing relihiyosong mabilug a yatu, mibie-bie la sana agpang king ebanghelyo at apakit da king e malyaring ibayu ing yatu, nung e makayantabe ing espiritu ning kanuanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang pamilyang Kristiana, mie la sana kambe ning espiritu ning lugud, kagalangan at kayapan a pilubluban, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kekatang laiko, aluban da sa ing tabayu at ing makayaman a kayausan king sablang bage, kapamilatan ning espiritu ning ebanghelyo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamung makatipun keti king espiritu ning pamagmisyonero, apakilala taya sa i Kristo at ayatad ing lugud na karing kekatang kaparang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing kekatang kapagnasan. O Ginu, ding tune mapalad, ding tune mabandi, ila ring makakilala king lugud at upaya mu at manalig la king pakalulu mu. Ibilang mu ke sana karing ausan mung mapalad, kapamilatan ning kasalpantayanan mi keka, a meyakit king bie nang Kristo at ding sablang banal, mangga man king alang angga. Amen. Balang aninap pangisnawa mi. Balang isipan a daptan, balang kaburian at kapagnasan. Blessed are you, Lord God of all creation. Your goodness, we have this bread to offer, fruit of the earth and work of human hand. It will become the bread of life. Blessed be God forever. Through the mingling of the water and wine, may we come to share in the divinity of Christ, for he humbled himself to share in our humanity. Blessed are you, Lord God of all creation. Through your goodness we have this wine to offer to the vine. Ban ing yampang Bat ing gabun at pawas kawan mu la ngeni ing anak mu, at pagkabe na ning tau. King at ning Babo ning altar ning bie mi. Pabanalan mu sa Manalangin kayu, kapatad, ban iting daun tamu, tagapan na ning Dios a mayupayang tutu. Tagapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binie me kekami kabubugtungan mung Anak, i Kristo, yang bukud pibandian mi alang kapupusan, yang magdalang kanwanan king bie mi. Mipnung pakalulu me sanang tanggapan iting sakripisyo ning kekeng kasalpantayanan, king pamangabus mu kekami king sablang kaligaligan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, Ibpang lubus mayupaya, king lugud lelangan mi ing tau, inyang mangaintulid yang miparusan, uli ning kekang pakalulu, kinabus me, kapamilatan nang Kristong kekaming Ginu, kapamilatan na ring anghel at ning sablang koro ring banua, papasyag de ing kekang ligaya, makilauk sa ing siwala mi, ngaming sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu. Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya, Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Pagparalampu mi, pabanalan mu reting ain king Espiritu mu, ban magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Siklaud tamu. Alang siklaud. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing disipulu na at ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kongan, minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan na, at ing pamanyubli nang mebie ning kekang Anak, daraun mi ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, pasalamatan da ka, birian mu kaming talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Ikami sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, gawan na kaming metung ning Banal a Espiritu. Ganakan ming Santa Iglesiang makalaganap meto yatu, gawan meng ganap king lugud kami nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, a kekaming Obispo, i Aposeto, ing kekaming Obispo Emerito, Father Gian, Father Jason, ding sabla ming pari. Ganakan mu la ring kapatad ming meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat mirakayanan king alang anggang bie. Kambe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, Virgen de los Dolores. At ding sablang apostol, i Santiago, San Vicente de Paul, San Luis de Marillac, San Crisostomo, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Amen, alleluia. Amen, alleluia. Ing Ibpa mi, metung yang pangadi ning metung a anak. It is a child's prayer, trusting in his Father. It is a prayer of beatitude. Uling tatanggapan tamu ing kakaluluan tamu nung ala ing Apung Ginu, maus tamu king Ibpa. Itangan pu, Ibpa mi, atyu ka banua. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami. King marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Lalung-lalu na king ketasan king pamagmaragul a mayayakit karing mabandi, ausan mung mabandi, sasagakgak, mengalingwan, ginulut king pamangailangan da keka. Iligtas mu ke king kaligaligan, kabang panenayan mi ing maligaya nang panyatang Jesucristong Talapangabus mi. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Nanung inaus ning Ginu kareng taung ing karelang kasakitan, ing miturung manalig karela king Apung Ginu, inaus nong mapalad, mapalad, blessed, blessed. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ibie ta pu ing pamamuge ning kapayapan, sabian tamu king balang metung, mapalad ka. Mapalad ka. Blessed. Be blessed. Peace be with you. Mapalad. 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 Mapalad kayu. Peace be with you. Ni Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu, ning yatu, ibie mu kekami. Ibie mu kekami. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing Ginu tang Jesucristo, king pibandian ning kasalpantayanan, king pibandian ning lugud ning Dios, yang alang kaparang kayamanan tiru na kekatamu. Ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Mie yang alang angga. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, kapamilatan niting tinape ning bie, kakabus me ing kekang balayan king upaya ning kasalanan, at king lugud mu, babayu mu ing karelang sikanan. Saupan mu kaming mabiebie, alang patanat sumulung king kapanayan ning alang anggang ligaya. Saupan mu kaming manakit king tune ming pibandian, king maluka ming pamananggap, king ala kami nung ala ka, O Dios a Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. I did not expect to see you today. Bala ku pu karaniwan ya mung misa. Atyu la pu pala ring Mrs. Santiago, Doktora, and the Ladies of Charity. Ku pu ikayung deboto, ikayu pung manibala king Our Lady of Sorrows, aliwa pu. It's your mass. So, Saint Vincent de Paul. Dakal pung salamat kekayu. Palakpakan tala pu rin, kapatid. Of course, Mantelo. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kasmung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mikasaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin mu kami, Santang Indu ning Dios. Ba ming apaing tuliran a magnan pangaku nang Jesucristo. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. Ampat king pamamalitan ning anghel, akilala ming pamikatawan nang tau, Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakibutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at king kapilan man, manggaman. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at king kapilan man, manggaman king alang angga. Aduan ta karing kekatang Angel de la Guardia, ingatan da katamu kaniting bengi. Angel of God, my guardian dear, to whom His love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Dinan mung alang anggang kapupusan a kapaynawan ding meangu na bie, Ginu, aslagan no sana ning sulu mung alang, manatili la sa king katahimikan. Amen. Ing kaladua ring sablang meangu na bie, king pakalulu ning Ginu, manatili no sa king kapayapan. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning mayupayang Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ume na ko king kapayapan, midaun ne ing misa. Salamat king Dios. Bengi ning Dios pu kekayu ngan. Bengi ning Dios mu naman pu. Nanu mu ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning dulang ku. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oining dadun ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king mala. Ipakit me ing anak mu, a nung nu ku misadsado. Indu ning Dios,